Kawéntenan genah luu liar ring Kelurahan Benoa Selatan majanten ngaonang pakantenan palemahan irika. Ketua Komisi 2 DPRD Badung Wayan Luir Wiyana ngaptiang Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Badung nreptiang kawéntenané punika. Wayan Luir Wiyana maosang, ngarepin kawéntenan genah luu ring genah sané nénten kapatutang ring wewidangan Kelurahan Benoa Kuta Selatan, sané pinaka genah wisata majanten patut digelis karuruang pamargi. Dané ngaptiang majeng DLHK Badung, mangda digelis ngruruang pamargi malarapan antuk kawéntenan regulasi. Luir Wiyana ngangken yéning akéhnyané genah luu liar santukan nénten wénten genah mapulang luu sané kabuatang ring krama irika. Dia itu akan mencemari lingkungan secara estetika, sudah tidak bagus. Nah, saya dalam hal ini harus mendorong DLH, Dinas Lingkungan Hidup ini mencarikan solusi. Nah, ini problem kita bersama ini sebenarnya dari dulu. Nah, maka daripada cara regulasi sekarang, ke mana nanti akan diarahkan tempatnya. Nah, kita di Dewan ini mendorong untuk segera mencarikan solusi ini. Karena sampah-sampah liar itu banyak sekali pembuang-pembuang yang liar. Tetapi tidak menyalahkan juga dari apa, dari masyarakat setempat. Ke mana mereka harus buang sampah itu? Karena setiap hari ada sampah numpuk. Nah, dalam hal ini segera Dinas Lingkungan Hidup ini segera menangani biar sesuai dengan visi dan misi Bupati Badung dan Wakil Badung. Artinya begini, Badung itu paginya bersih, malamnya tren. Konsep ini harus kita segera kita dorong. Wayan Luir Wiyana ngwewehin, rauh mangkin Kabupatén Badung durung madué tempat pembuangan sampah akhir, saha salami puniki wantah kabakta ka TPA Suwung. Luir Wiyana nyarengang samian angga mangda mikayunin kawéntenan TPA sané genahipun doh saking paumahan krama. Wayan Luir Wiyana ngélingang mangda ngawigunayang panincap teknologi sajeroning midabdabin kawéntenan luu ring Kabupatén Badung. Supiatna miwah Ngurah.